Амматааҕы олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын филиала быйылгы кыстыкка оройуон үрдүнэн төрт хочуолунай үлэтин сүрүннүөҕэ. Билигин бары объектарга өрөмүөн үлэлэрэ бараннар, балаҕан ыйын сэттэ күнүгэр сылааһа биэрэргэ бэлэмнэр. Амма улууһугар олох-дьаһах хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ кыстыгы көрсө бары хочуолунайдарга өрөмүөн үлэлэрин ыыталлар. Ол курдук сүрүн үлэлэр хочуоллары уларытыыга, саҥа сылаас уу утаҕын тардыыга, эргэни уларытыыга бардылар. Отопительный сезоҥҥа бэлэмнэнэһэн үчүгдүк графигынан бара турар. Былааммытыгар үс аҥаар километр тепловые сеть уларыйдаата. Аҕыс котел, онтон түөрдэ самоизготовление, түөрдэ заводской. Амма нэһилиэгэр Константин Неустроев аатынан Западнай хочуолунайыгар быйылгы кыстыкка эбии алта ыал холбонор былааннанар. Билигин манна үлэһиттэр саҥа ситими тарда сылдьаллар. Тепловой сеттибит күстээх үлэ бара турар. Бу хаҥа тепловой сеттардаах дьыл хаҥа ыаллар холбоон кычыыс западный котельныйга. Онуттан ремоннаммыт мелиорация котельная барда, тепловой сеть уларыйда, мир котельныйга эмиэ уларыйда. Так, өссө БПК котельныйыр оһох уларыйар уонна туохха МПМК эмиэ оһох уларыйда, тепловой сеттер эмиэ уларыйар олор баша хаҥата ыаллар хаҥата холбуу трассабын бартылар. Николай Захаров Сахааччы аатынан уулусса кырдьаҕас олохтооҕо Надежда Давыдова төрдөн сыл устата оһох оттон баран быйыл дьэ киин ититэр ситимҥэ холбоноору сылдьарыттан үөрэр. Саастаах киһи кыстыгы сылаас дьиэҕэ оһох оттубакка туоруом этэ диэн бигэ эрэллээх. Все мы тут живем одинокие мамочки с детьми, инвалиды, пенсионеры. Тяжеловато уже топить печку. Ага, и я вот одна живу, и тоже тяжело. Поэтому как-то это мы очень довольные. Бу курдук балаҕан ыйын саҕаланыыта хаһаайыстыба бары хочуолунайдарын барыллаан оттук кэнниттэн, балаҕан ыйын сэттэ күнүттэн бары объектарга сылааһы биэриэхтэрэ. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.